Moni nde tubweraso ku England tukwachematu masiku amenewa koma nsanga bambo uyu tinake Aminan Rahman kwa kweni ku Bangladesh anachoka ku Bangladesh 20 years ago kupita ku UK amagwira ntchito ngati chef. Ali zaka 46 anakwatira tsikana Suma Begum wa zaka 24. Kainala arranged kachinali chikondi sizidziwika koma mkazi wake Suma amakonda TikTok ata amakonda kukhala TikTok chani mpaka namba ocheza ndi mamuna wina wa ku Dubai adabebesa mchezo pamenepo mpaka namba naye chibwezi ndi akuti chibwezi yake zinazi zoti amapanga zoti mamuna wake adziwe amapanga zomuderera chani ndi mamuna yana akwiya anatopa nazo mpaka anafika point yoti chani anachimbira phone chibwezi chicha inali video call ndanamba kumalalata mkazi yo alipompo akulalata pamene pajachani kulalata chibwezi icho atende poyamba ose chibwezi icho ndi mkazi wake Suma amamuyankha mwano kumamuyankha mwano ndekena kwanayamba none kuti ndi mmenya uyuyu kapena onse ndi apha nde chibwezi chicha chimachita screen record zonse zicha amapanga record zolalatirana zotanizo ndala analata pamene pachakena kunkuna kuti chabwino ndi ndani ndikummenya nkudula chani nkudula phone icha kena kwanamuimbiranso nkumamuonetsa kuti waona zomwe ndapanga koma atagwa pasi no Suma ucha atagwa pasi asakusuntha ali waona zimene ndapanga chifukwa cha iweyo mamuza chibwezi cha kena kwanadulaso phone icha chomwe chinachitika anamumangirira anamunyonga pa khosi mkazi wakeyo ndi scarf yomwe anavala kazi atamaliza pamenepo anamunyamula kumuyika mu suitcase anamuchinyira mu suitcase anake akuona alipompo kumanga ndi kuntenga ulendo naye nde CCTV inachita muonetsa atantenga mkazi wakeyo akutuluka naye mu apartment kupita pambali pa mtsinje unali pafupi akuti River Lea ndikuponya suitcase icha anachita kuonekaso pa CCTV. Basi kukhala panadusa masiku 10 aliyesa sana muone ngaziyo kenako suitcase icha inakukulukira pambali pa Thames River munthu wina mwana atanayiona maenda zake basi kuimba phone polisi atatsegula kuona kuti muli munthu basi mpapena polisi amabwera kuzatani kuzaitenga suitcase icha kunjira identify ngukamanga ndani kukamanga mamuna ucha apolisi akukhulupirira kunena kuti Suma analaka dali moyo mmene ankamuyika mu suitcase mamuna ucha amakana ati ine ndampha mwangozi sichina cholinga changa koma anthu amandipangira mwano chani anavomera kulakwa kumene iye amavomera ndikumuyika mu suitcase nkukamutaya mu mtsinje zina zonse amati ndosalakwa koma khoti lazenga mlandu lampeza olakwa ampanga sentence to life in prison imene ndi nkhani ina yagundika ku England angompanga sentence zana nde zikomo kwambiri.